Скрипкӕйы дӕсны цӕгъдджыты фестиваль фӕндзӕм хатт цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сбастой Петр Чайковскийы номыл музыкалон скъолайыл, 85 азы кӕй сӕххӕст, уыимӕ. Проекты сӕ дӕсныйад равдисдзысты куыд скрипкӕйы дӕсны цӕгъдджытӕ, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы аивадон скъолаты ӕвзонг музыканттӕ дӕр. Сӕ арӕхстдзинад дзы равдисдзысты Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй архайджытӕ дӕр. Уазджыты хсӕн Япони ӕмӕ Сербийы минӕвӕрттӕ. Фестивалы сценӕмӕ рацӕудзӕн Чайковскийы номыл музыкалон скъолайы фараст рауагъдоны. Сӕйраг хӕс ӕвзонг музыкантты сфӕлдыстадон курдиатыл бакусын. Фестиваль Цӕгатирыстойнаг паддзахадон филармонийы цӕудзӕн дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕвдӕм октябры онг. Фӕсивӕдон концерт абон ацӕудзӕн фыццӕгӕм музыкалон скъолайы. Фестиваль аразджытӕ, культурӕйы управлени ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйад. Фестиваль очень интересный. Фестиваль у тынг цымыдисаг. Хорз хъуыды у скрипкӕйы цӕгъдынмӕ уӕлдай ӕргом аздахынӕн. Ацы хъуыддаг хуымӕтӕг нӕу, фӕлӕ ӕгайтдӕр ма скъола ахӕм проект аразы. Это серьезный и крупный проект. Ай у стыр ӕмӕ ахадгӕ проект. Мӕнмӕ гӕсгӕ, музыкалон скъолайы проекты сӕйрагдӕр у ахуырдзаутӕ музыкӕйӕн лӕггад кӕнын куыд хъӕуы, уый фенын кӕнын. Ныртӕккӕ ахӕм фадат ис.